Pasian thu a lungngai mi le a lungngai lo mi etkakna ci ni maw? Hih teng tuni a etkak le hang. Tuni a Pasian thu tawh a tonkhawm naupang khat le maw? Pasian thu tawh a tonkhawm naupang khat mah. Hih teng a nih tonkhawm leng pen kilamdanna om hi. Nambat khat bang pana kiam bang hi ci le nambat khatna pen, Pasian thu tawh a tonkhawm naupang hi le pen a gamtatna kikhel, a gamtatna kidang, a utna kidang. Pasian kammal tawh a nungta lo naupang khat hi leuleu, naupang khat nih i gen maw, tuna khatna pen bang hiam, bang leuleu hiam ci le pen, a naupang khat leuleu pen tua dan mah a utna, a omna kidang ci ni. Gentehna pongin ah tun naupang khat nei, naupang nih ken nei ci ni, nau nih nei, nau nih nei na tua nau khat in pen Pasian thu lamah ken pattah ding, khat pen pattah lo ding. Tegel nai sin leng, nai sin leng pen bang om ding hiam ci le khat pen, Pasian thu ung um lo pah ding hi. Pasian thu tena pen lamdang sa lo lo ding hi. Zong thupi sak lo ding hi. Khat le pen Pasian lam pen thupi sak mahmah ding, amah tawh keu zong thupi sak mahmah ding hi. Amah zong it mahmah ding, ciang a, Pasian zong it mahmah ding hi. Ciang zong, siamna khat Pasian in thei hi cih pen kisuanna khat nei limlim ding hi. Pasian a neite maw, Pasian a theisa a khangtote. Tua hang hi na, in dana sungah, tua bangin a i om dana a, kong gen nopna bulpi pen, tegel ni a kong gen nopna bang ci le, tuni a zong nang zong pen, Pasian thu tawh a khang na hiam, ahih kei leh, leitung thu tawh a khang na hiam, i khanna vun kibang lo ding hi, pawlkhatte pen leitung thu tawh a khang om ding hi. Ahi zongin tua bang nuntakna, leitung tawh a khangtote zong pen a khel thei pen Pasian hi cih pen gen nuam ing ei. Pasian a mihing khempeuh pen khel thei hi cih bang gen nuam ing ei. Na nuntakna nang le kei hong khel thei Pasian, tuni nang zong khel thei hi. Tuni a gen nop thu pen bang ci a khel thei Pasian. Tuni na, nang na nuntakna, kei ka nuntakna pen hong khel thei Pasian, kei pen ka nuntakna hong khel pen Pasian hi. Nang nuntakna hong khel zong pen Pasian hi ding hi. Tuni no na mah nang khel ding hi. Hong khel nai kei nang khel ding a, hong khel khit a lai zong a hoih zaw na hong bawl khan kha lai hi cih gen nuam ing. Nuntakna sungah Pasian i khelna sungah, a deih kim ding, a ut kim ding pen ni kum tabang thawh sang en lan, i sepna bawlna khempeuh ah Topa Kha Siangtho in ompih a, kalsuanpih kei ta in cih na tuni a gen nuam ing. I genna khempeuh kum tabang piak sang in ta hen. Amen.